Armas koolipere, head saabuvad vabariigi 103. aastapäeva. Riik, kelle sünnipäeva me tähistame, see olemegi meie, kõik ühes koos. Iga ühest meist sõltub, kuidas meie riigil läheb. Kui me hoolime ja toetame üksteist, loome seeläbi sõbralikku ja hoolivat riiki. Kui mõistame hukka ega märka abivajajat, kasvab ka hoolimatus. Kas me võtame vastutust või kirume neid, kes on vastutuse võtnud? Meie sõnadest, tegudest ja hoiakust kujunebki meie oma riik. Praegu koroonapandeemia ajal on eriti oluline iga inimese vastutustundlik käitumine, sest meie käitumisest võib sõltuda teise inimese elu. Head õpilased, viirusesse nakatumine on kasvanud eriti kiiresti just noorte seas. Õnneks ei ole teie jaoks COVID-19 üldiselt raske haigus. Paljudel ei esine isegi märkimisväärseid sümptomeid. See aga ei tähenda, et nad ei võiks haigust edasi kanda. Uuringud ütlevad, et lausa 40% koroonaga nakatunu lähikontaktsetest ei pea isolatsioonireeglitest kinni. See on väga ohtlik, sest seetõttu liigub meie seas palju neid, kes potentsiaalselt võivad olla nakkusohtlikud. Head sõbrad, tulemas on koolivaheaeg. Palun, olge ettevaatlikud. Vältige kambakesi kogunemisi. Kui külastate vanaema või vanaisa, siis kohtuge võimalusel õues. Kui kohtute siiski toas, kandke kindlasti maski ning hoidke distantsi. Sest just teie vanavanemad on leviva viiruse suhtes kõige tundlikumad, just nemad põevad seda haigust kõige rängemalt. Ma mõistan igatsust ja soovi oma armsaid külastada ja kallistada. Ma isegi ei ole oma vanaema ning ema ja isa juba pea aasta kallistanud. See ei ole lihtne. Aga me peame endale meelde tuletama, mida ettevaatlikumad me oleme, seda kiiremini jõuab kätte aeg, mil me saame taas rahuliku südamega koos olla. Vanaemade ja vanaisade vaktsineerimine juba käib. Sel nädalal alustati ka õpetajate ning teiste haridustöötajate vaktsineerimisega. Tervishoiutöötajate seas on nakatumisnäitajad languses, sest nemad on enamasti juba vaktsineeritud. See annab lootust. Head õpetajad, tean, et olete andnud endast maksimaalse, et sel ebastabiilsel ajal anda lastele võimalikult parimat haridust. Suur tänu teile selle ennast salgava pingutuse eest. Ma väga loodan, et koolivaheaja lõpuks on esimene kogus vaktsiini jõudnud teieni ning veel enne kevadet on kõik soovijad vaktsineeritud. See muudab koolielu kindlasti stabiilsemaks. Tegutseme ministeeriumis selle nimel, et pakkuda teile võimalikult palju tuge. Nii selle keerulise ajaga hakkama saamisel kui ka õpilaste õpilünkade tasandamisel. Kui me kõik anname endast parima, läheb ka meie riigil hästi, sest meie olemegi riik. Oleme ettevaatlikud, täidame ohutusmeetmeid ning hoiame haiguse oma vanaemadest ja vanaisadest eemal. Palju õnne meile meie riigi saabuva sünnipäeva puhul ja püsige terved!